Pai gam narok no ani channel ani new video ani new blog hai na hai narok bagai ara ang video kata tai pai ka hingkai aidro gam joto no ang thangi tongo tabo aisisri pasagai parago thangi tong mane karanong kha buisu ongya deba buisu tini gai shonibar buisu sabun bagai thangi tongo paraga aisisri pasagai ang tongmani jaga go gai srogo gai mutai phaya no buisu mosanani rok phaya gai subuno jeng paraga thangai tongo hinggai parago tongo manasi kaisa aniya ani handini bini manasi tongo subun bagai thanglai mani phle aisisri bsalaiye mo hingkai sini gondasara bazar aisisri borok krei ongphogo phle haike ongi tongo borok khali khali aisisri joto jagano borok khali khali ongo aisisri go hingkai ang norok bai paraga thangai soigai malai sinai phle norok nai tonglai di ani video no paya sak hingkai aro sini kewa rok ni buisu no nai di phle munde istem ko tarang dase town hall se Town hall de. eh Town hall de na. town hall se 어머니 사줄게. Mazin. Ô, Mazin. Ai 싫어 안 해도 돼. 만약에 다시 해봐. 아이도 뭐냐. 너는 페이스북에 꼬tar 감래. 지금 사는 동안 그잖아 이거. 너 지금. tabo hingkai ang paisok paikha parago hingkai tabo parani nogo thangai tongo hingkai tabo ang tukuk nai tani hingkai ang nogon simi tukuk phaijia do pchangga hingai hingkai tabo tukugui borok sugui thangsi nai phle buisu kaima jaga go baskango hapong kaisa noknai kacharot subo hingkai buisu hapong hingkai tui thangna nango subona ang tui thang tongo bini sakangni video no on khaimase do hingkai ang to on khaijak hingkai wansogoi lama hingkai tui hingkai thangka sobose logo naimase video se on khaijaya video khaimama ang camera no on khaijak hingkai yasilai pharangjak sakade sobose on se ongjaya chepung je romang je haimang hai video se gamkhai mangleya hingkai tabok thangai tongo baskango ani mama bai ani hande hingkai angbo thangtong phlai buisu hapongo nailai din rok 아마 나신디. 오브람. hingkai norok nugui tong na tabok matai mo hingkai sini tripura rong ni buisu ongkha tripura ni bisingo kewa rok ni buisu phle hingkai irgo tongo ani kakani mamani baphyong ni kaisa matai tongo hingkai rong nukhona je ang matai khulumani subono ane kakani matai yang ara ang bat bakin gai khulumliya do ane lasima se kabang mahangkai ba subono khulumjakliya hingkai tabo hingkai matai khulumui phaiye hingkai kakadai ni nogono hagai maisa ge hingkai tabo yang ara kaisa nogo tasinjen rong nai nogo srop phai sopai jai hingkai Brok mansi sorok wani bagai yang songtong layo mo hingkai bahan pun tano sakada sebun bagai tabok pun songtong
hingkai ara kaisa o taibo koroi box sajak tongo subo hingkai desi tok tanmani hingkai desi tok subo hingkai kakadai ni play kakadai ni mansi srok mani hingkai jeng hingkai pun tango bro hingkai tok tango subono tabok moi songui tongo tabo hingkai ang phai sokpai kha naidi tamangoi tong buisu nasing mane tamangnai buisu pai kha hingkai thaijok janai hingkai subse thaijok sagam khai toriya kho thaijok janani phaimani thaijok jikon sanai din norok nungui tongkhana sano angja phuno hingale gorja khaine nukjago bat jikon sajebo bisi torjaya kho hingkai tabo hingkai ang pagot nogo thangka pagot nogo thangmani norok nugui tong na tama tama phunugui tong ang buino mai char janai phlai subo hingkai yangkhai labra hingkai mo hingkai tongo pun bubuk songui tongo Ano holay? Ono oray raw na. Haya no kunai. Holong kulaya sa tulak kulaya sa. 네. tulak kulaya sa holong kulaya sa naro. 아이. Kana pusumai ke tangai sa le sungula haya tongbo sa ya tongbo bai tongbo bata tongbo tene kok haya tongbo lang haya tongbo. Sutu tong ga to hane pusu ko tong ko na ga sugu tlan de ko tlan da. Sugu tlan ga to ga. No kunai. Kuri sajlang bai kuri sabre banga. Kana pusumai le ga. Bona ke tran wai de sitro nai. Haya tongbo sa mam sa ko. 에이. Itu ane ko puya ko chikana. hingkai tabo hingkai norok tos jengjak mang nungna light mang light khaiye subong khas buisu phaisa gati phaimani buisu phaisa tei phaimani na sung mosamani sung boltai ang mosamani nainani phaijak hingkai norok bo nai tonglai di brok phai tonglai phai pekha hingkai tin tabo to horok gam khai nuala tani hingkai horok hingkai ba light rok bo grey ongoi tongo subono khana hingkai norok nang gam khai phunuknai norok nailai di tabo kisa kosto khaiye andar no nailai di mosamani hingkai borok tabo phai tonglaio subse biang thangnai siako hingkai elogo hingkai ani chusuni nogo no phai mosabaika osai hingkai ba subono chusuni nogo phai mosabaio hingkai tinini ani video asuk jora nung sinai norok by next video malai sinai hingkai ar kaisa part tongnai subo hingkai ar kaisa video phaisinai play hingkai norok chachaklaha hingkai ani video no like subscribe comment khairodi.